Bienvenidos sean todos a esta sesión La Botica de Adi. ¿Quién les habla? Adi Guedes Ángelo, terapeuta de @Mundo de Luz 7. Hoy estaremos conversando acerca de una infusión para la tos seca y sus beneficios. La podemos preparar con miel. Recuerden ustedes que la miel es un elemento delicioso y aparte de ello es bueno para tratar la voz irritada o la voz que esté seca o afectada. Podemos preparar con 2 cucharadas de tomillo fresco. Esto se coloca en una taza de agua hirviendo y luego se deja reposar por 6 minutos. Posteriormente lo colamos y se le agrega una cucharadita de miel y se debe tomar tibio. Esta infusión se recomienda tomarla 2 veces al día, en la mañana y en la tarde, preferiblemente antes de la comida. Otra infusión que nosotros podemos tomar es a base de jengibre y limón. Esta combinación del sabor ácido del limón con el toque dulce y picante del jengibre da lugar a una infusión aromática muy saludable. Así podemos tomar 2 cucharadas de jengibre rallado y se coloca en una taza de agua hirviendo. Luego se deja reposar durante 6 minutos y se le agrega el zumo de medio limón. Esta infusión se puede tomar igualmente 2 veces al día, preferiblemente antes de la comida, 30 minutos antes. Estos son unos tips que tenemos nosotros aquí en la botica de Adi. Específicamente hoy para sanar, para ayudar a curar y a disminuir lo que son síntomas de las tos secas. Asimismo les recordamos que las personas que estén interesadas en los cursos y talleres, así como también las terapias, pueden contactarme a través del número de teléfono 0414-277-7329. Recuerden que nuestros cursos son de crecimiento espiritual y también para lograr el bienestar. Y con nuestras terapias puedes alcanzar el reequilibrio energético para renovar tus energías. Un gran abrazo de alitas y será hasta el próximo encuentro de la botica de Adi.